Azul fell-awen, aytmaten, a taysetmatin, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-ni, tadwilt-nwen, Asirem n wemdan. Acḥal n tikkelt i d-hedreɣ f awal-agi usirem. Zemreɣ ad d-iniɣ awal-agi usirem, bnadem ma yella, lebden n bnadem ma yella ulac deg-s ul, lebden yettaɣlay, yettmettat. Akken daɣen i tudert n bunadem, ma ur tesɛi ara asirem, ur tesɛi ara tudert. Meɛna, menhu i d asirem-nneɣ? Menhu i d tudert-nneɣ? Menhu i d tazmert-nneɣ? Agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta i ɣ-isɣarayen, d netta i ɣ-d-issefhamen deg wawal-is. Aṭas n yemdanen msakit d imeɣban, wa tafeḍ d aderɣal, wa tafeḍ yesɛa, meskin d aqudar, wa tafeḍ yesɛa, akken ad neqqar tageẓbult ɣef uɛrur-is, neɣ, lḥaṣun, wid yesɛan merra lɛib, nessen-iten, neẓra belli ur ten-nettḥadar ara. Yiwet n tqessiṭ, tamacahut i d-iḥka wawal n Sidi Ṛebbi dagini, d ayen yeḍran ɛla kulli ḥal, ihḍer-d ɣef yiwen wergaz d aderɣal. Yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is, deg ubrid-is Sidna Ɛisa iwala yiwen wergaz d aderɣal seg wasmi d-ilul. Inelmaden-is steqsan-t, nnan-as: "Tiderɣelt-agi-ni, ansi d-tekka? D ddnubat-is netta neɣ d ddnubat imawlan-is?" Agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-yas: "Tiderɣelt-agi-ni ur telli ara, ur d-tekka ara s ddnubat-is, ur d-tekka ara s ddnubat imawlan-is. Lameɛna ayagi-ni yella-d i wakken ad d-tbin tezmert n Sidi Ṛebbi." Inelmaden-is steqsan-t: "Ay agellid, a Ssid, keččini yessnen, kečč yeẓran, keččini iteddun deg ubrid n Sidi Ṛebbi, keččini yesɛan lekmal n Sidi Ṛebbi", xaṭerc walan-t, ẓran-t yesseḥla lɣaci, yessekker-d lmeytin, di tedwilin i d-iteddun, ad nẓer daɣen kra n lmuɛǧizat i d-ixdem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Iɣleb abeḥri, iɣleb lemwaji, iɣleb ddunit, xaṭerc netta i d-ixelqen ddunit. Ihi steqsan-t, nnan-as: "Argaz-agi tura yedderɣlen akka?" Xaṭerc yella wergaz-nni, d ayen ssnen lɣaci deg taddart-nni, ssnen-t, ẓran-t, seg wasmi d-ilul netta d aderɣal. Nessen, akken i d-nniɣ di tazwara, di tmurt-nneɣ, win yedreɣlen neɣ win yesɛan lɛib, tuɣ lḥal aṭas imeɣban yellan, ma yella yerna bunadem yesɛa lɛib, terna tmuɣbent fell-as, d ameɣbun imeɣban. Ihi, deg usteqsi i t-steqsan, nnan-as: "Ma yella d netta i idenben, neɣ d imawlan-is i idenben?" Aṭas n ddnubat yellan, aṭas n lehlakat yellan, d tidet ttasen-d deg ddnub n bunadem. Limer ad nṭil d acu i ɣ-isɣaray wawal n Sidi Ṛebbi, yeqqar-aɣ-d belli lhemm-agi merra n ddunit nettwali ass-agi-ni, lgirat nettwali ass-agi-ni, lbaṭel yellan gar lɣaci, wa yettḥeqqir wa, takerḍiwin yellan, tiyitiwin yellan, tigini merra, ayen merra lehmum-agi d-illan akka, i d-ilan aẓar-nsent d ddnub. U ddnub d acu-t? Llan ayen imi neqqar ddnub, ad tawiḍ ddnub, acuɣer? Xaṭerc treggmeḍ yiwen, neɣ xaṭerc tukreḍ yiwen, neɣ txedmeḍ-as kra i yiwen, ad s-tiniḍ tewwiḍ ddnub. Lameɛna ddnub, awal n tidet, i d-akken i aɣ-d-iqqar ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, awal n tidet n ddnub d lmeɛna-ines win izeglen lmeqsud n Sidi Ṛebbi. Asmi d-ixleq Sidi Ṛebbi Adem d Ḥewwa, ixleq-iten-id s lmeqsud i wakken ad ilin d yid-s, i wakken ad ɛicen, ad sɛun tudert d yid-s, tudert ikemlen. Awal n Sidi Ṛebbi ihedder-aɣ-d, mi ara nṭil taktabt tamenzut akk ya, la Genèse, s taɛrabt Ttekwin, asmi d-xleq ddunit, lexliqa n ddunit, ihedder-aɣ-d belli Adem d Ḥewwa heddren d Sidi Ṛebbi. Deg lǧennet anda i ten-id-ixleq, izem ur isett ara taɣzalt, neɣ nnmer ur isett ara lmal nniḍen. Ttɛicen merra di talwit, ttɛicen merra di lehna. Meɛna asmi Adem d Ḥewwa ɣelṭen, ɛṣan awal n Sidi Ṛebbi, ur t-ḍuɛan ara, yella-d ddnub. Ddnub-agi-ni, yeɛni ɣelṭen deg lmeqsud, zeglen lmeqsud n Sidi Ṛebbi. Ihi ddunit tehlek, ddunit tuḍen s ddnub n Adem akked Ḥewwa. U nekni ass-agi-ni nettxelliṣ ayen i yexdem Adem d Ḥewwa, xaṭerc nekni d tarwa-nsen. Ihi steqsan-t, i tura ddnub-agi-ni, argaz-agi-ni, d aderɣal. D aderɣal xaṭerc d imawlan-is i idenben, neɣ d netta i idenben? Illa ddnub, lmeɛna nniḍen daɣen n ddnub, win yeffɣen i tcerɛit n Musa. Anda i d-ihder Sidi Ṛebbi deg tcerɛit-is ar Musa akked lanbiya, yenna-yasen-d amek ara ddun, amek ara lḥun, amek ara ɛebden Ṛebbi, amek ara lḥun gar-asen, isefhem-iten-id, yers-d wayagi-ni, llan 10 imeslayen, les 10 commandements, bunadem ilaq ad yidir yid-sen, ad iɛic yid-sen, i wakken ad yili deg lebɣi Ṛebbi. Ihi steqsan-t, nnan-as, i tura argaz-agi-ni, d netta i idenben neɣ d imawlan-is i idenben? Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeččuren d leḥnana, yeččuren d lemḥibba, yenna-yasen, ddnub-agi-ni ur d-yusi ara sɣur-s netta, ur d-yusi ara sɣur imawlan-is. Ma yella ihi ur d-yusi ara sɣur netta, ma yella ihi ur d-yusi ara sɣur imawlan-is, ansi d-ikka? Xaṭerc udayen deg teswiɛt-nni, mazal ar tura, fehmen belli aṭas n ddnubat i d-ittasen deg wayen yeɛṣan awal n Sidi Ṛebbi. Xaṭerc ma yella bunadem ur iɛac ara deg lbaraka n Sidi Ṛebbi, deg leɛnaya-ines, ad yili deg ddwaɛsu i yellan f lǧala n ddnub. Ihi argaz-agi-ni tella ddwaɛsu fell-as. Ihi argaz-agi, imi imawlan-is xedmen ayen ur nelha ara ɣer Sidi Ṛebbi, ihi netta yettxelliṣ. Meɛna agellid Sidna Ɛisa yenna-yasen xaṭi. D acu-t ihi? D acu-t ihi imi netta ur idnib ara, imawlan-is ur dniben ara, d acu ihi? Menhu? Yenna-yasen ayagi-ni i wakken ad d-tbin tezmert n Sidi Ṛebbi. I wakken ad d-tbin tezmert n Sidi Ṛebbi, ilaq wayen yuɛren i umdan. Di tedwilt i d-iteddun, ḍemɛeɣ ad d-kemmleɣ cwiṭuḥ, xaṭerc ad d-asen lecyux n wudayen, imusnawen n tcerɛit, deg tcerɛit n Sidna Musa, ad hedren d ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef wayen i d-yexdem dagini. Ihi, yenna-yas i wergaz-nni, issawel-as-d i wergaz-nni, iruḥ-d. Sidna Ɛisa Lmasiḥ isusef ar lqaɛa, s imetman-ines, ixdem-d cwiṭuḥ n waluḍ, ccɣel mumkin ad nini d arekti s wakal, d isusfan-ines, isers-as-ten ɣef wallen-is, yenna-yas: "Ruḥ, ruḥ ar taɛwint, ar tala n Silwi, dinna ad tessirdeḍ udem-ik." Imi d-issared udem-is, iruḥ wergaz-agi-ni, d aderɣal, awal n Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli iruḥ ar tala-agi-ni, issared-d udem-is, issared-d, ikkes-d akal-nni ɣef udem-is, yeqqel isekked. Yettwali. Yeqqel-d Asmi i t-walan lɣaci, kra qqaren-as: "Wagini d argaz-nni yellan nessen-it, taddart-nneɣ, neẓra-t, d win i d-ilulen akken d aderɣal, ass-agi-nni atan yettwali." Kra qqaren-as: "Awah, xaṭi, ah. Awah. Amek ara d-yili wagini? Netta d aderɣal deg wasmi d-ilul, ass-agi-nni iteddu yettwali." Ihi lḥaṣun, lɣaci heddren. Lɣaci heddren. Ma d argaz-nni, yenna-yas: "Ihi d nekkini i d, d nekk i d aderɣal-nni, d nekk i d-ittɣiman d yid-wen, tura aql-i ttwaliɣ." Iɛeddan nnan-as: "Ihi amek i d-iḍra wayagi-nni?" Yenna-yas: "Iruḥ-d yiwen wergaz, yenna-yas ixdem imetman ɣer lqaɛa, s imetman-nni, tisusaf-nni, ixdem-d abaluẓ, ixdem-d ccɣel akken ad nini, iɛǧen-d akal s imetman-is, yenna-yas isers-iten-id ɣef wallen-iw, yenna-yi-d ruḥ ar tala n Silwi, ssired-d, iruḥ ar tala n Silwi, ssardeɣ-d." Tala-agi n Silwi, Silwi-agi-nni, awal-agi-nni, lmeɛna-ines d amceggeɛ. Am akken ad nini, tala Si Muḥ Umḥend ara d-nini, neɣ tala n Ɛebdelqader, d amceggeɛ n Ɛebdelqader, leflani, tala n leflani. Tala ufella, tala n wadda, tala, ihi, yessared-d udem-is din, yenna-yas, yenna-yi-d akka, yessared-d, yenna-yas, ssardeɣ-d udem-iw, yenna-yas, aql-i ttwaliɣ. Tɛeǧben. Tɛeǧben, lexber yeffeɣ, lexber yeffeɣ, yezzi-d i tuddar-nni merra, leflani, leflani yellan yedderɣel, tura yeqqel yettwali. D acu, yeɛni, i yennulen ul-iw dagini, deg wayagini? Ay aytmaten, a taysetmatin, leḥbab anda ma tellam, ilaq lemtel-agini i nwala akkagini, d lemtel yelhan mliḥ mliḥ, ilaq ad yili daɣenni deg wulawen-nneɣ. Tamenzut, ur nettazem ara widak nniḍen, ad sen-nini belli keččini tdennbeḍ, keččini d yir lɛebd, keččini diri-k, ur ilaq ara. Xaṭerc Sidi Ṛebbi ur yuzzim ara amdan-nni, ur iḥkim ara fell-as. Tagi d tamenzut. Tis snat, ilaq imeɣban, ilaq ur ten-nrekkeḍ ara. Ilaq ameɣbun, ma trekkeḍ ameɣbun, akken i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, ṣṣut-is yettali ar igenwan. Win irekḍen ameɣbun, Sidi Ṛebbi yettwali-t-id. U tis snat, tamsalt tis snat, d tazmert n Sidi Ṛebbi. Akken tebɣuḍ tiliḍ, akken tebɣu tili teswiɛt i yuɛren anda i telliḍ tura, yeḍra-d wayagini i wakken Sidi Ṛebbi ad d-isbeggen tazmert-is di teswiɛt-agini, di tudert-im akked di tudert-ik. Ulac kra i d-ikkan nnig tezmert n Sidi Ṛebbi. Ihi sɛu lǧehd. Sɛu lǧehd, a gma, a weltma, a leḥbab anda ma tellam. Sɛu lǧehd, ruḥet ar ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akken i yesseḥla wagini, ara ken-isseḥlu daɣ kenwi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Ar tedwilt i d-iteddun, s lehna n Ṛebbi. Amin.